No sé, se ve borroso. ¡Ah! Esto que se llaman gomitas, no sé si ustedes han probado, pero cuando yo lo probé, sabía rico. Sabor rico. Vamos, muérdale. Muérdale, ve. Muérdale. Ah, aquí está mi hermana también con su gomita. Ahí están, ¿que no ven? Muérdale. Cuando se llaman estas gomitas, dale pulgar arriba, Alexandra. Se llaman a Fernanfloo, reviéntame el pulgar arriba. Ese sabor. Alexandra, bájale mano que quiero grabarme. Rico. Ándale, muerdan. Muchos pulgares arriba si amas a Fernanfloo. A mí muchos pulgares, reviéntame si amas a Fernanfloo.